Cześć wszystkim, witam serdecznie na kanale Polska oczami Białorusinki. Mieszkamy z rodziną w Polsce już trzeci rok. I dzisiaj na moim kanale będzie dość szczery odcinek. Chcę podzielić się niektórymi z moich przemyśleń, których nigdzie wcześniej nie wyrażałam, więc proszę nie szczęście swoich kciuków w górę i zaczynajmy. Ostatnio w internecie weszłam na stronę marki odzieżowej białoruskiej, gdzie piękna dziewczyna reklamuje na sobie właśnie ubranie tej marki. I wiecie, co mnie zdziwiło? W komentarzach było wielu hejtu od samych Białorusinów. Na przykład, dlaczego ona kręci tyłkiem, a nie mogłaby poruszać się w inny sposób, a nie mogli wybrać innej dziewczyny itd. Szczerze mówiąc, już zapomniałam, jak to jest dyskutować o wyglądzie innej osoby w taki sposób. Najważniejszą rzeczą, którą doceniam w Polsce, jest wolność wyboru i tolerancja innych ludzi dla Twojego wyboru. Tutaj każdy nosi ubrania, które mu się podobają, nosi make-up, który chce. Wygląd w ogóle nie jest tu na pierwszym miejscu, a tym bardziej człowiek nie jest oceniany przez pryzmat swojego wyglądu. Nie ma sztywnych reguł. Jeśli chcesz, idź do restauracji w dresie. Jeśli chcesz, ubierz się jak do teatru. Bardzo często w Krakowie widzę obcokrajowców z Hiszpanii, Francji, Włoch, krótko mówiąc z Europy Zachodniej i widzę, z jakim spokojem podchodzą do swojego ubioru. Najważniejsza jest dla nich wygoda. Bardzo doceniam takie podejście. Oczywiście, jako kobieta lubię ubierać się pięknie i harmonijnie. Ale jeśli na Białorusi mogą poświęcić wygodę na rzecz piękna i chodzić na wysokich obcasach, to tutaj w Polsce nawet nie przychodzi mnie do głowy chodzić w niewygodnych butach, tylko żeby się pokazać i jednocześnie pocierać pęcherze. Życie w Polsce zrobiło mnie bardziej tolerancyjnej. Rozwinęło umiejętności komunikacji międzykulturowej i moje myślenie stało bardziej elastyczne. Co mam na myśli? Teraz na ulicy spokojnie odbieram dźwięk kilku języków obcych, bo na przykład na Białorusi, w Mińsku, nawet w Mińsku, gdzie mieszkałam, w stolicy, mogłam rzadko słyszeć obcych języków oprócz angielskiego. I naturalnie już nie jestem zaskoczona, gdy widzę na ulicach ciemnoskórych ludzi, mulatów, ortodoksyjnych Żydów, ludzi z krajów arabskich itd. Ponieważ na Białorusi to była taka ciekawostka i ludzie mogli się na nich gapić, zwłaszcza w małych miasteczkach. Przyzwyczaiłam się też do tego, że tutaj w Polsce mężczyźni nie są tak szarmantcy wobec kobiet jak na Białorusi. Nie zawsze pomagają na schodach z wózkiem, nie zawsze ustępują miejsce w tramwajach dzieciom i kobietom. Ale tutaj nie chodzi o manierach i wychowaniu. Tutaj to jest norma i najprawdopodobniej ze względu na współczesne rozumienie i podejście do równości płci. Mogę podzielić się obserwacją, że jako kobieta z dwójką dzieci najczęściej otrzymuję niewielką pomoc właśnie od kobiet. Pewnego razu weszłam do zatłoczonego tramwaju z córką i z synem na rękach. I jedna z kobiet powiedziała mi: poczekaj, zaraz znajdę dla ciebie miejsce. Po czym poprosiła siedzącego młodego mężczyznę o zrobienie miejsca i tam posadziłyśmy dzieci. I na początku byłam zaskoczona tą kobiecą solidarnością, ale teraz to mnie już nie dziwi. I jeszcze dodam, że jestem jedną z tych, które zawsze ustępują miejsca osobom starszym, kobietom z dziećmi, kobietom w ciąży. Po prostu mnie to robi przyjemność okazać komuś uwagę, pokazać swój szacunek, ale już nie oczekuję tego od innych, ponieważ rozumiem, że wszyscy jesteśmy różni. I na przykład ktoś nie lubi mnie i moich dzieci i są osoby, które w ogóle nie lubią dzieci. Ja to rozumiem i nie osądzam. Płynnie przechodzę do następnego punktu. W Polsce zmieniło się moje podejście do zrozumienia, jakie kobieta zajmuje miejsce w społeczeństwie. Będę szczera,
Na Białorusi wskaźnik urodzeń jest bardzo niski i państwo stara się te kwestie uregulować. Tak na przykład kobieta może przebywać na urlopie macierzyńskim przez 3 lata i to nie jest złe, ale wśród mężczyzn kultywuje się rozumienie, że kobieta jest tylko matką i żoną. I wpływ patriarchalnego stylu życia na Białorusi jest nadal bardzo silny. Tutaj w Polsce moje oczy rozszerzyły się, gdy dowiedziałam się, że dzieci chodzą do żłobków w wieku 1 roku życia. Nie mogą w to uwierzyć, jak można takie małe dziecko nawet na kilka godzin oderwać od matki. Ale teraz wszystko rozumiem. Życie w Polsce jest droższe niż na przykład na Białorusi i aby rodzina z dziećmi mogła się utrzymać, płacić czynsz lub kredyt na mieszkanie, dwoje rodziców musi pracować. Jednak jednocześnie w przedszkolach i żłobkach stworzone są bardzo dobre i wygodne warunki dla dzieci. Nakręciłam już kilka filmów na temat przedszkola, dzieci, linki zostawię w opisie. Na przykład moje dzieci bardzo lubią chodzić do przedszkola i ja to widzę, jestem pewna, że dobrze się tam bawią, że są zainteresowane i ja o tym już się nie martwię. Generalnie w Polsce kobiety są bardziej niezależne, samowystarczalne, silne, inteligentne, wykształcone. Podziwiam Polki. Podoba mi się, że wiedzą, jak zrównoważyć różne aspekty swojego życia oraz być zrealizowanymi jako osoby. Zaczęłam bardziej myśleć o środowisku. Kiedy przyjechaliśmy do Polski, byłam zaskoczona, że teraz muszę nauczyć się sortować śmieci. Nawet przeszukałam internet w poszukiwaniu informacji, jak to robić poprawnie. Jeszcze mogę coś tam pomylić, wtedy wyrzucam do zmieszanego, ale w domu sumiennie staram się segregować osobne różne papiery, pudełka, butelkę, organikę itd. Swoją drogą bardzo podoba mi się sieć sklepów Natura. Jest tam mnóstwo fajnych kosmetyków, ale szczególnie podobają mi się ich magazyny. Co miesiąc publikują bezpłatne, jasne, kolorowe magazyny o kosmetykach organicznych, nowościach produktowych, problematyce ochrony środowiska, zdrowym stylu życia, wspaniałych Polakach, którzy inteligentnie podchodzą do zagadnień utrzymania równowagi ekologicznej w Polsce i różnorodnych badaniach. Na przykład tutaj artykuł o walce ze smogiem, a tutaj o problemie przesycenia rynku odzieżowego itd. Ogólnie szczerze polecam. W Polsce stałam się bardziej uśmiechnięta i nie uwierzycie, co się do tego przyczyniło. Sklepy i kasjerki. Niestety na Białorusi nie ma kultury witania się z obcymi. Jeśli się znamy, pozdrawiamy się i uśmiechamy się nawzajem. Jeżeli nie, milczymy i nie napinamy mięśni twarzy. A tutaj każdy kasjer albo konsultant zawsze się przywita i uśmiechnie. I to jest taka mała rzecz, ale taka miła. A jeszcze niektóre starsze panie potrafią zrobić komplement i to tak słodkie, tak dyskretnie, że kilka razy poprawiło mi humor rano. I tutaj jakby zaczyna się taki łańcuch dobroci, gdy ty też chcesz komuś coś dobrego powiedzieć, komplementować, zobaczyć w innym coś pięknego, zauważyć jego rodzynki. Nie wiem, czy można tak mówić po polsku. Następny punkt jest bardzo osobisty, ale czuję, że muszę to powiedzieć. Po przeprowadzce zdałam sobie sprawę, że nasza rodzina stała się bardziej zjednoczona. Mój mąż i dzieci są tutaj sami. Tak, są przyjaciele, znajomi, ale to co innego. Zaczęliśmy się traktować nawzajem bardziej ostrożniej, bardziej
doceniamy czas spędzony razem, bardziej dbamy o komfort domu. Dla nas rodzina jest jakby taką małą świątynią, ponieważ na emigracji wszystko jest nowe ludzie, obcy język, a w domu wszystko jest jasne. To taka wyspa, gdzie zawsze czujesz się spokojnie i bezpiecznie. I myślę, że wielu Białorusinów, jak i w ogóle emigrantów rozumie, o czym mówię. I ostatni punkt, bardziej wesoły. Tutaj w Polsce zdecydowałam się założyć własny kanał na YouTubie. Jeśli połączyć wszystkie wymienione wcześniej fakty, można zrozumieć, że moja samoocena i mój światopogląd na Białorusi był zupełnie inny. Emigracja dała mi impuls do przełamania lęków i rozpoczęcia czegoś nowego w swoim życiu. Nie bać się mówić, nie bać się wyrażać swoją opinię, dzielić się swoimi uczuciami, odkryciami, przemyśleniami, emocjami w ogóle. W końcu jak zostaliśmy wychowani w dzieciństwie. Bądź jak wszyscy i nie wyróżnij się. Bardzo się cieszę, że moje dzieci nie mają i nie będą miały takiej postawy, bo wiedzą, że nie są takie jak wszyscy, że w zasadzie wszyscy ludzie są różni, inni i że każdy ma prawo wyrażać siebie i być sobą. Dziękuję za obejrzenie tego odcinku. Podzielcie się swoimi opiniami i ciekawymi spostrzeżeniami w komentarzach. Nie zapominajcie zasubskrybować mojego kanału, aby nie przegapić nowych odcinków. I jeśli doceniacie moją pracę i chcecie postawić mi kawkę, to link zostawię w opisie. Do zobaczenia w nowych odcinkach. Cześć!